Lakha sirkep Amreng constituency ka parlo Langkeroy arong aberalong kedamtang 1952 mate ningkan kris sirkep ra phokep ra hini aningkan Assam pen Meghalaya adui ahoi angthek mate pilar ke somtekang adimalong Karbi Students Association klembang photum kahumri padodam Labangso kahumridam ahut ke thek tekang long a pilar setame lapang up Meghalaya achomang atum theng et pusi rong asorpen thanpon Bangsono jok mate a pilar lapen kedamtang 1951 ahut pen Assam pen Meghalaya Jasmet West Karbi Anglong pen West Jaintia Hills adui ahoi ke pang thek tekang anu joklo Lapuan keng set aphile ko piaposi give and take policy alam nangkeli roklo puta adui ahoi ke dwara datum ningji ponthu Karbi Anglong life habitung lapen KSA tum chilang pet pen ahumri lo non alam give and take policy abuthak soluk soda pate kahuri se jokni litum dak am border ahok ahak konaran se border ke doma Karbi Anglong lapen Meghalaya border konaran se ke doma labang swadim nang humri lo pasinon ni litum adim manang le lo labang swadim ke langkiroy arong alang he pate hidi along se dak 1951 pen same Meghalaya lapen Assam pate Meghalaya West Jaintia Hills pen West Karbi Anglong along same kaciplak hola 1951 ar ningkan ho kaciplak pon ahut kisom vek along mate pilar along as nilitum nang humri lo nangli tum nang githana teng labang so har long choma tum sike theng dak dak det po alam nang di kwana hok lo nang di ke la pangap suwak lo bang theng kumpun lo bang theng lo rong pen bang tak lo konat arong pen lo ke lapangap lapangap ke ko pia jati tum nang itu ke khasia choma di non malom ahoi kachithi bananjo pinnagan kachar vodolo bonta langdam lo pulote ahoi ang thega bangke bangso pilar pensi thekponlong pamilo bangso long le ahoi lake kidamtang HD minister Jugen Mohan Setame pilar athak arjab nunsi lahenlo ahoi binong lopu ningje tekanglo bonta nona bangke bangso pilar bang kedamtang apora ho chomang atum ke pa virja phan kabor ia jok theng et lopusi KSA klembang phupen ningje pon Assam mate West Jaintia Hills pen West Karbi Anglong so adui ahoi chithak pamedim lo lapen hala sohar long bangke lage tumi pini leke sombo harlong tagali lo lage ilitum pupu a district chithak lage 1951 13 April hala bangsor ni chithak hala bangso ahuti e harlong iklo lapen ladak nang thek long ben ning du galam bange lalo umane onlang no tum theng dak dak lage nang litum media hoi ban sta loi ke thek long iklo asel lapen la bangso harlong theng dak dak abirta bangke litum pini tumi pucot kali lo lage NTR la social media lo ngeche thang klub lo non mat nilitum ning dugalama bangke bangso pilar ke theng pen ke pavir je phan kabor ia tuma phan kopia posi tim Karbi Anglong atum pen ketar libasai deng de dermapu bangso puthak KSA song pen ning duk chapaklang pon non nilitum itu lage langkeroy lage Meghalaya la pen Assam mate West Jaintia Hills la pen West Karbi Anglong so adui ahoi chithak pamedim lo lapen hala sohar long bangke lage tumi pini leke sombo harlong tagali lo lage ilitum pupu a district chithak lage 1951 13 April hala bangsor ni chithak hala bangso ahuti e harlong iklo lapen ladak nang thek long ben ning du galam bange lalo umane onlang no tum theng dak dak lage nang litum media hoi ban sta loi ke thek long iklo asel lapen la bangso harlong theng dak dak abirta bangke litum pini tumi pucot kali lo lage NTR la social media lo ngeche thang klub lo lapen lada isi ning do ko bangke lalo laso pilar theng thia prang bangke litum HD minister Jugen Mohan Setame laso pilar thaksna nar don krak bensi photo lahoi Setame mohor chenep lo Setame pini isi ning do ko bangke lalo lada pilar theng dak dak phi bangke pini tim Karbi Anglong da bangwi lapen Jugen Mohan alang li postame bangwi hala bang ning do ko lapen nilitum ahoyara tuma bangke nonamat kido kedam sumpik hangjanglo athe hithi kolat kidunja phanta sumpik nilitum hithi kolat dunjuilo pulote nilitum bangka phi rong arlo kopi pone kusi ningdo koklo pusi raratum thanpon jiri kindeng pen samsing 80 Karbi Anglong live